Wonde la weltii de. Na weltaare tun non de. Ko non kadi. So ɗa jala, tun ɗa jala. Alaa jala. Na wata en ka jontude lan téléphone an on seeɗa mi joyto. A faamaali. C'est pas parce que la muti ma quoi. Mi anndi si ɗa yiɗi goɗɗo. Awa non waɗirtaake non. Na ɗum haray ko utaare an addi. Na utaare. Amin ko wonɗaa ɗo? Ko wonɗaa ɗo? Mi wi'aali janngo ma faɓɓi janngo. Mais ni ni, en tant que lan finde fof, en tant que lan hoore, koyɗe an, en tant que hakkille an no timmi. Alaa mo fotanta lan kadi. Ah bon? E ɓuran lan ay de gite an ɗi. Siki mi anndaa ko an honto walantoɗaa lan ko ɓernde ko. E wela lan han feƴƴiti. Siki hay mi waali si munni gite an en kam mi yiyata ton. Mi anndaa si ko karamoko na ɓuran lan ka si ko giggol. Astagfirullah, mi anndaa hay ka laawol karamoko woni. Mais quand même ɗum ɗo c'est fort, wallahi billahi tallahi. Mais mi haalante piyon gootum. Anndi min, ila janfa. Saga min ko mi watta wo c'est dans la transparence quoi. Janfa mi susta janfa quoi. Wonirno min mi janfata quoi, mi ila janfa. Eh, Allahu akbar. Anndi ko mot de passe mon on. Miɗo yiɗuma. A ɓurani lan gite an ɗen ɗiɗi. Way. Anndi, fof ko no fof fotata. Sike, Allah tagu yimɓe ɓe fof o fonna. A wata wiide bani Adama, wi'a bani Adama ko ni way en tant que wondaade. Min a wata lan juge, mi wata ma juge. E ko tuma wonduɗen, neeɓiduɗen, mi anndata ma an ka on mbo annda min ko mi on. Donc si mi haalanii ma, hoolo ko mi haalan ma kon quoi. Na waawi waɗde piiji ɗin fof, mais si mi junnii ma konngol, hoolo, kara mi firtita konngol an ngol. Sike ko mi pullo dimo quoi, au fait. Ok, mi faami. A faami? Mi faami. Donc c'est pas parce que mi haalanti on fii haala no weli. Na ɗum ɗon quoi. Ko hoore goonga e ɓernde laaɓunde mon ma yewtude. A faami? C'est pas parce que an ka an, mi yiɗirta ma ma fii goɗɗum quoi. Sike giggol ko Allah waɗata ko ɓernde woni. Na min na an. Donc si mi yiɗii ma, a yoɓaa lan fii yo mi yiɗe. Min men mi yoɓaa ma fii a yiɗan. Ɗum piiji ɗin fof ko Allah waɗata. Ka, giggol ko Allah waɗata. Ila moni jalu seeɗa, ka ko waɗi. Ande de ɓaya lalan jonde téléphone. Eh, jadi ande ani mi yiɗaa ko mon ko jalu. Jalu. Accu an kadi fii Allah. Ma ñando tala la fala waɗi gol. Ay nange, e sofi hammaay, wallahi billahi. Ko toon de yaade. Ko haka yiye yaltu tun ko ɓaawo. Wota gerto. An si goɗɗo araali kama, billahi yata goɗɗo. An mi accita ɗo kama. Et puis ne, innde ma ne, ne, no foti haa maayi petit. Mo jokki mo ƴakka e gerto. Ko gow ma ko ɗo ko ƴakki gerto, an innde makko on fof toli. Ma tola mbuuɗi no woodi, mbuuɗi no woodi. Mbuuɗi no woodi ko ñaamo wondi alaa quoi. Min ko pottiyagal men, min ɗa remarque pot men ɓe fof ko enen ɗiɗo. Parce que ɗa bañi quoi. Min mi yiɗaa potre nde bañaaki. Ko ni an traitira quoi. An si goɗɗo araali kama arta. So, ben, billahi, tu parles pas chez moi quoi. Arrête de dire ça. Ah, de. E balɗe ɗo fof ko ton ɗe ñallude. Na kami on ɗe ñalde. Min ɗa nde a yawni ka, sa yehi parti amen noddaɗa lan parti mon ɗo, en kalde ngi liya o ta kami. Min ara abbo, na ka chambre ma mi woni. Mi si fala mayde mi ara an ka chambre ma. Et puis la mara ma nouvelle o ne. Eh, o tagerto. Neeɓi kelaade de billahi, mais kon ko ɓe tawa keleyagal no e nder keleyagal quoi. Andi o ko njuuri wattante e njuuri ko fiyo ndi ɗuuɗo na ko, na fiyo weli. Parce que fof no weli. Amin mi wiyal goɗɗum ndi. Keleyagal o ɗum ɗo miɗo mari ni. Mi wiyal dey janngo ma faɓɓi janngo, mais ni ni yo miɗo mari ko yoni quoi. Petit, ɗan anndi ma lo mo woni yagal goy. Ay ko ɓe wiyata ko. Ko waɗata o waɗo a yoɗa quoi. Sa hokkoto ndiyan ko fii ya loppo quoi. Sa ñaama e bere, ñaamu fayi. A faami, ko waɗata o ta waɗirna fijiyagal, waɗu a yona. A faami. No juuɓe o langandi. On jiwun ɗon, mi yaaldi goɗɗum. O haalano lan mo hiɗi lan ko. Abi. A Heɓi gore ni jokkuɗa hara ko kayre tun. Kanko tun, min tun, gooto e gooto. Petit, itanayki. An tanara. Hee. Ɗum ala. Sondu. Waay. Laaji. Allahu akbar. Gore ɓamɓe fof kan toujours kala wiide sondu. A faami? Sinon fof no anndi ko ronma. Mais min a wiilan sondu mi jaɓay, parce que lan anndi ko enen yangodi. Ayno ko sirno ɓaawo de non depuis pay ko yagal mo tete. A faami? Mais ko ngo maro, ko to ko woni? Ɗum ko woni, o wiye Ummu Sale. Sale, Sale. Mais ko rewɓe fof mon ma alande de, wallahi billahi. Rewɓe fof mon ma alande. Et puis joni ko mi wiyaali goɗɗum de. On ɗon, ko menen tun ɗiɗo trompata mo. A faamude? Ay non mi anndi min avant ka. Ɗawa joɗɗinde simbe ko yaasi ɗo, ɓe naatira gooto. Ko sabu ɗum ɓay lanndini ko on ɗon tout ce que. A faami? Mais ça y est, quoi. Mi anndi pin ɗin fof. Ɗiɗo ɗon on si ari changete. Mo change lan complètement ɗuma. Bimbe kikile men seedata. Non, en tant que wona ɗo 2 mois successifs, bara ko ɗum tuma ma yedde ara mi wolaaki. Tellement kino toni lan quoi. A faamaali. Min on ɗon de kanko ngay kabru. Fenanaali ma de. Mi yaata wa. A ko no servude ma. Ko mi yaata wo mo ɓaawa. Ko mi yaata servude ma gol. Na ko yaani ma karum. Ani goje ɗe yaay kar makko. Fenanta ma goy. Ɓe geray goy. Juɓɓe. Faami, mais on ɗon. Mi anndira mo ɗin piiji ɗon quoi. Juɓɓe. Wi ma si mi maapori ɗon mbuuɗi ara ko ɗi fotta taw il suffit que mi ɗon. Are lanni. Mo yetta yo waɗ arrêté mela waɗde dépôt. Anndi ko an ɗon? E jiwo sino yiɗuma no waɗande ma, sina kuddaɗo jokku mo quoi. Mais worɓe goo ko bunnaaji quoi. Mi yiɗa waɗanooɓe on. Min mi ala e ɗin piiji ɗon de. Jooni. O sintinande lan. Donc ko menen de fenanaali ma. Faami jooni jogo ɗon ko woni. Anndi tun juɓɓe garanti ala dey. Leer ko wonɗa an kadi ɓallaɗi mo addude ni ni ñaamu min ko ɗum minnata ma. Ɓay no wayni ko kanko tun kadi, min anndi affaire kanko tun, mi alaa ton dey. Min ko an mi artuno. On ɗon. A change amo, mi jokki on, a change. On ɗon, hannde kay na mi goûter lycée. Ko ɗon ɗiɗo. Anndi o yagranjo kanko ɗum waɗi goûter lycée amo maayi. Ambo. Alvin. Gooto. Alvin kay no nani kombo iri. Jums. Juma. Juma waɗi be ko añiñe makko ɗen toɗi. A faami ma ko fi. Ko mi woni ɗo ni, mi anndaa yo hoore e ɓinnde ko woni no mi watta aduna am. Kono noon kadi aɗa heɓa problème fanngara ronka la wowlande. Keɗe mi problème am ko ɗum waɗi. Annda heɓugol problème ɗon fanka ronka la wowlande hari ko ya jooɗo stress ɗa an tun. Ara e wowlana min kadi mi hokkete solution. Ma copine, je suis enceinte. Hein? Na poisson d'avril. Hannde ko mois d'avril wonɗe. Na poisson d'avril ni de, mi fijirta fi affaire reedu, subhanallah. Jooni non, hiɗa anndi. Ko soobee taw wonɗa ka pagayele. Min numa hakku, mi waɗana ma sama kala fii on non. Na sama kala de. Si mi faami ko a reeduujo, si mi nanii moƴƴa. Ɗum tigiri ma copine, jooni non hiɗa anndi Sonndu Ñanna fijirta mo haalande fii. A fijirta mo haalangol fii ɗum o Mi suusataa mo, mi suusataa haalande mo ɗum ɗo. Eten, acci mi lanndo ma, Sonndu Ñanna o copain ma, ka ko honɗum ma? An a wulay copain ma? Eten, acci mi lanndo ma, o laaɓan ma ni, on no yiɗu ma? Ka laaɓanaa ma? O laaɓani lan. Parce que mi hiɗa anndi mo. Ko kanko tun jokkuɗa, kana kanko tun jokkuɗa? Kuɗa woy lan iddude goɗɗo sina min e Sonndu Ñanna. De haa hannde o nangiri ma e gorko? Jamais de la vie. E a mboɗo sattinan hoore ma ko satta. Ya wiide e makko wonnaama. E suudu muɗum. Hay so wari ma o nattaama e tema aljanna ko Allah de kon to naatinoyta. Yaw fewtaama ina ko mi reedu ɗon, halde fottu ɗon, haa waddu ɗon. Donc si sibu ɗin kaaji ɗon yoɓi ma tan masuure mo sa suudu. Ko problème wonno ɗo tama. Ya wa hewta fewta mo ina a woniri ni ko mi reedu jo habboɗa hin o ina ma wona kanko ma goɗɗum. Ɗulle mo yetta parce que min haa hannde mi annditaa mo ko sina rotma. Walla ma o yedda, wala ko yedda ɗum. Min ñalla hoori, j'en suis sûr et certain. Hannde si a ni Rodman ko a reeduujo ɗum, sikka o yedday ɗum. Kono ma copine ɗa anndi Rodman no wayri no. Mi yeeti kama maintes fois, selay ɗum. Si woni haa hannde goɗɗo wondi, a itte ko hulɗaa ko kon. Kadi so wari ma o naatte yiite, kala o naatte aljanna, ko Allah anndi ɗum non. Yaw fewtaama. Kono hiɗa anndi no way non, kanko o aamata innugol la reendu ndu iwa e maa ndu, ɓayle min mi wakkirotaako fii ɗum ɗon, jamais de la vie. Ɗum non fof ko an anndi fii si iwa on si iwata. So inni iwa inna ittata, inna an alaa e ɗum ɗon. Hannde ɗo, hannde mi anndaa ko no watta mi. Karon ɗo ɗum ɗum hayna heen no satti kono ko hawri. Anndi kono sattayno ko sawna ɗum anndi ko a infidèle jarɗo marno copain partout. Allah waɗi ko goto. Anndi hay ɗum mi susta téléphone an on ko kanko joyti mo 24 heures sur 24. Jooni non kono sattinande hoore ma ko satta. Yaw wonnaama inna ko a reedude. Déjà kanko tigi so mari hakke mi sikka o inna ya bundu. Haɗa anndi kadi ko anta ma ko fii famille ma on na fii makko. Illa ɗo fii famille ma on ani ma na fii on aninte. Na copain ma, na makko yiɗi a ɗum feƴƴi. Noddanam mo ma copine. Min mi wata mo noddande fii on no. Sa wonni mo mi wawa ma wallita mo. Mi wata e mari mi amin mo. Ko a reedu jannge makko o waddaali. An tigi andu no c'est un peu gauche. Ko a yaata explique mo. Sa explique ni mo. Après no min kadi mi yewtoya. Mi annda ko faala kon.